Hola mis amores, ¿cómo están el día de hoy? Espero que muy bien, con la gracia de Dios. Dios me los bendiga y un beso muy grandote para todos ustedes. Como pueden ver, en el día de hoy vamos a aprender una nueva consonante que se llama la consonante M. ¿Cómo se llama? M. El sonido de la consonante M es Hagan todos así. Vamos a juntar nuestros dos labios y vamos a pronunciar el sonido de la M. ¿Cierto que siempre recordemos? Las vocales las habíamos visto anteriormente y son A, E, I, O y U, ¿cierto? Ahora, como vamos a estar acompañando con la consonante M, entonces, chicos, el trazo de la M sube, baja, sube y listo. Comenzamos desde aquí, ¿listo? Y hacemos una montañita. Entonces, ese es el sonido de la M. Bien, ahora, si juntamos la consonante M con las vocales, vamos a obtener un nuevo sonido. Entonces, A suena ma, E suena me, I suena mi, O suena mo y U suena mu. ¿Listo, mis tesoros? Entonces vamos a repasar muy bien con los papitos muchas veces la consonante M con las vocales. Recuerden, el sonido de la M es Chao, mis tesoros, los quiero mucho. Hasta la próxima.